Horas malita saluna, pajupa kita mesti di palito na mekmek, di edisi na patuluhon, taringok tu giring-giring. Di edisi na patuluhon na paduahon, mengamar nonang-nona kita taringok tu giring-giring, imasa ada parhohas na sotar sirang sian gereja. Giring-giring doho si topa giring-giring, nungata taringoti, di edisi na parjolo, di edisi na paduahon, ima giring-giring manugut doho giring-giring botari. Di edisi na patuluhonon, begiot tama muse ada suara ni giring-giring, ima giring-giring malus. Molo giring-giring nakin na tabege di edisi na parjulod sa tupaduahon, majauhita, dohok dohita ubegei. Adong ma giring-giring naso dohot behita ubegei. Ima giring-giring malus. Pabotohon na modding. Mula marujung sada ruas, marujung ngolu, di balu ma giring-giring. Giring-giring na tuibana duinian, alay dang doho beibana ubegi. Dang doho bena moddingi ubegi. Anggo giring-giring nakin, giring-giring majau, babu hotiki, doho do behita ubegi. Alay giring-giring ima giring-giring malus, pabotohon na modding, pabotohon tu halak namai, dan doh bena moddingi ubigi. Didok may giring-giring malus, diatuk may sasahali, obartu usia ni na moddingi. Muludak danak pese-pese naung terdidik, naung makatidako kaporsaon, marhasohotan, naung na tua-tua do nang nasau rumah tua adong do parbagina alia do raso taturuson mari de majohita tai de homba buku de nomor 520 lalu tu dia ho dum mate ho. Adong do dia ke gereja napuna dua giring-giring. Sada na mekmek, sada na balga. Di Piaraja saha rodinwai adong doy. Jala di Abarita di Samosir adong do tong dua giring-giring di gereja. Bahasa dua giring-giring molo pabotohon na modding, ladong na modding ros duria balu ma giring-giringi. Na dia main na di palu, molo danak naung tardidi di palu ma nageleng.
pitu halimai diatu. Molo moding sada halak naung maka tidak ko kaporseon alai dang marhasohota dobe di baluma 10 opat hali giring-giring nageleng. Alai molo naung marumur 40 tahun naung maka tidak kon haporseon alai dang marhasohota dobe di baluma giring-giring nabalga alai tongdo 10 opat hali. Aka naung mardongan saripe naso marpahopu dope di baluma giring-giring 20 serhali makuling nabalga dohot nageleng. Molo naung matua naung marpahopu di baluma 20 hali nabalga dohot na geleng. Giring-giring nabalga do giring-giring nageleng. Naung marpahopu naung saur matua tung naung masagajang umurna di baluma nabalga dohot nageleng lelengi 30 sada hali. Ima di piaraja saya di Palu saharo di Muay. Kami noto daka kuria na asing tong dope songoni pamaluna. Songoni ma pinatolhas taringotu giring-giring di edisi na patuluhonon. Jala udutata mamuse tu edisi na papaton tutiki na magibut. Horas.